Cawˬ ne. Haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ. Yaꞈ nyi ha pa hiˉ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ hkawꞈ naˍ riˍ hpaˆ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, maˇ taˆ laˇ sheˍ lawˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ piˇ-a leh, Haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ. Awˬ meh awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ leh ga la puiˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ naw ma miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Hk'a g'a kaˇ hk'a g'a na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Teˇ pawˆ lehˬ tawˆ laˇ lo mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh, chaw haˉ paˍ daꞈ jaˇ ve leh yaˇ miˇ haˉ daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Chaw haˉ paˍ daꞈ jaˇ ve a htoꞈ ma le, yaˇ miˇ haˉ daꞈ jaˇ ve a shu htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, Sawˉlaꞈmonˍ 10 hk'aˇ jiˇ 2, ka naˉ ehˉ 1 maˬ te leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aw k'ai nyi tuˬ yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'e leh, Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ hk'e maˇ hkawˇ k'o ka byaˬ hpawehˆ ve k'oˆ ve le. G'aw g'aw leh hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le naˍ, chaw haˉ paˍ k'oˆ ve chi a shu le naˍ, yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve a shu le naˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi taˆ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Choˬ kaˬ lo ma ve leh Laˇ huˍ ve tiˉ k'o a ciˉ peu daꞈ law le. Laˇ huˍ ve awˬ hk'e leh ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 maˬ te leh g'aw nyi k'o, ngaˬ lehˬ Shaˍronˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw cawˬ ve suhˉ veˆ awˬ hteuˍ hpehꞈ leh, miˬ tawˍ kuiˬ lo cawˬ ve shiˍ yaꞈ veˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e, ngaˬ lehˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ma ve k'o awˬ hk'e leh, caˬ maˆ diˬ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o ngaˬ lehˬ ceh tiˉ bvuhꞈ ve le. Caˬ maˆ diˬ k'oˆ ve mehˍ le, maˇ hkawˇ k'o caˬ maˆ diˬ, Shaˍronˍ aˬ yaˆ neˇ siˍ peu-eˬ. Choˬ kaˬ lo Shaˍronˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'e leh, Siˉnaˆ hk'aw laꞈ sha hpawˇ cawˬ ve, Shaˍronˍ chi awˬ hk'e laꞈ mehˍ hpawˇ cawˬ ve hk'aw ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o Shaˍronˍ hk'aw ehˉ chi ve awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'o hk'e leh, ciˬ g'uiˬ k'a ve, ciˬ g'uiˬ k'a laˇ k'o vaˇ mui hk'e hpuˉ daꞈ jaˇ ve. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo hk'e leh, suhˉ veˆ k'oˆ ve le, neˇ siˍ paˇ k'oˆ ve k'o maˇ hkawˇ k'o, neˇ siˍ k'oˆ ve, Laˇ huˍ hkawˇ choˬ kaˬ yawˇ k'oˆ ve siˍ yaꞈ veˆ k'oˆ ve law le. Laˇ huˍ hkawˇ siˍ yaꞈ veˆ. Hk'e te leh awˬ hk'e choˬ kaˬ lo ma ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma tawˇ yaw ve mehˍ le chi, caˬ maˆ diˬ, Shaˍronˍ aˬ yaˆ neˇ siˍ peu-eˬ, kuiˉ piˍ naˆ pawˆ dawˇ neˇ peu-eˬ myaˆ taˍ hpiˇ baˬ iˉ. Chi k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ lehˬ Shaˍronˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti, neˇ siˍ tehꞈ k'oˆ ve suhˉ veˆ. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo tawˆ la ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ, ciˬ g'uiˬ k'a taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh k'oˆ a yoˬ le. Choˬ kaˬ teˇ hk'aˇ, neˇ peu-eˬ myaˆ taˍ hpiˇ baˬ iˉ k'oˆ ve, neˇ peu-eˬ k'oˆ ve chaw, ciˬ g'uiˬ k'a ve htaꞈ, ciˬ g'uiˬ k'a ve Laˇ huˍ hkawˇ k'o vaˇ mui tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve hk'e le ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. K'oˆ kaˬ lo teˇ hk'aˇ awˬ hk'e, neˇ siˍ k'oˆ ve suhˉ veˆ chi awˬ hk'e leh, nyiˉ-ehˍ cawˬ ve, nyiˉ ehˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o, neˇ pawehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ ve ciꞈ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh hpu ehˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ lo yaˇ miˇ haˉ chi Saˍroˍ aˬ yaˆ neˇ siˍ k'oˆ ve, yaˇ miˇ haˉ chi Saˍroˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ ti htaꞈ neˇ siˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, suhˉ veˆ chi awˬ hk'e leh awˬ shaˉ hawˉ ve suhˉ veˆ, suhˉ veˆ nyiˉ ehˍ ve awˬ shaˉ hawˉ ve chaw nyiˉ daꞈ jaˇ ve suhˉ veˆ oˇ ve. Hk'e k'o, suhˉ veˆ oˇ ve awˬ hk'e a shu htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˉ daꞈ jaˇ ve suhˉ veˆ awˬ shaˉ hawˉ ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ ve a yeˆ g'a le. Nyiˉ ehˍ ve suhˉ veˆ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, tuˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ, mvuhˇ shawˉ va mui hk'e k'oˆ ve le, neˇ pawehˇ geh taˍ hpiˆ-e k'oˆ ve. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'e vaˇ mui k'oˆ ve chaw hpfuhˇ ehˍ kehˬ daꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ tsuhˇ hpu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, vaˇ mui hk'a shuˍ-ehˍ hpu la ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh tawˆ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, neˇ siˍ suhˉ veˆ k'oˆ ve chaw awˬ shaˉ hawˉ ve, awˬ peꞈ hawˉ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ ve chaw awˬ shaˉ hawˉ ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shaˉ k'oˆ ve, a sho-eˬ htaˇ taˍ leh, yawˇ hkanˍ suh ve teˇ nyi te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, a sha yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve chaw, ca maˆ diˍ k'oˆ ve chaw, yaˇ miˇ haˉ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ te leh tsuhˇ hpu laˇ peuˬ ve, vaˇ mui hk'a shuˍ hpu la peuˬ ve, nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ chi awˬ Yeˍsuˆ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. ဆုတောင်းထဲမှာ နှင်းပွင့် ထင်သကဲ့သို့ ငါချစ်သော သတို့သမီးသည် လူမျိုးသမီးစုထဲမှာ ထင်ပေ၏။ Aˉ chu buiˇ aˉ chu kaˬ lo mvuhˇ shawˉ ceˬ g'uiˬ k'a ve tawˆ la ve hk'e ngaˬ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ le. Aˉ chu buiˇ aˉ chu kaˬ lo tawˆ la ve hk'e ngaˬ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ, oˇ ve awˬ hk'e chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te k'o, cawˬ kaˬ lo aˉ chu hehˆ puiˉ hk'aw lo tawˆ la ve neˇ pawehˇ k'oˆ ve, aˉ chu de lo tawˆ la ve vaˇ mui hk'e le mvuhˇ shawˉ ceˬ g'uiˬ k'a ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ chu de lo chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw vaˇ mui hk'e tsuhˇ hpu laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ငါသည် သူ၏ အရိပ်ဝယ် ပျော်မွေ့နေထိုင်၍ ငါလည်း yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo ပျော်လျက် chehˇ taˍ ve ceˇ. မှည့်ဆွသော အသီးကို စားရ၏။ Mehˬ jaˇ ve iˉ shiˍ htaꞈ g'a caˇ ve yoˬ ceˇ. Mehˬ jaˇ ve iˉ shiˍ. Aˬ htoꞈ ma ve pa taw leh mehˬ jaˇ ve iˉ shiˍ k'oˆ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ awˉ lawˉ peu nawꞈ la ve iˉ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˉ lawˉ peu nawꞈ la ve iˉ shiˍ. Hk'e k'o, iˉ shiˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ ve chaw mehˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Awˉ lawˉ peu nawꞈ la ve iˉ shiˍ hk'e Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a ve chi awˬ hk'e leh mehˬ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve mehˬ jaˇ ve le. Iˉ shiˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ mehˬ jaˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ lehˬ awˉ lawˉ peu nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ leh, nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh la taˇ peuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi, ပွဲခံရာအိမ်သို့ ငါ့ကို ဆောင်သွား၍ pawehˇ te chehˇ ve yehˬ lo ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ leh ceˇ, ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ leh, မေတ္တာတော်အလံကို ငါ့အပေါ်မှာ မုန်းတော်မူပြီ။ Haꞈ pehnˇ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo beh taˍ laˇ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a yonˍ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ keunˍ maˇ kuˇ ve nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ maˇ keunˍ maˇ kuˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ beh taˍ laˇ peuˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo yawˇ beh taˍ peuˬ ce. Ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yehˬ mvuhˇ hpe lo kaꞈ beu beh laˇ ve, liˇ hpeuꞈ k'uˉ beh laˇ ve hk'e, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ nehˬ maˇ hui Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo hk'a tsuhˇ hpu taˍ ve vaˇ mui hk'e hpehꞈ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ le, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ beh taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ maˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Laˇ huˍ ve liꞈ hpu chi awˬ a ciˉ maˇ biˇ daꞈ law ma le. Hk'aˬ hk'e te leh te ve naˍ teˇ k'o maˇ shuˍ maˇ biˇ daꞈ leh, maˇ ve k'o a ciˉ k'oˆ sha leh le. ငါသည် ချစ်ခြင်းအားဖြင့် ကြင်နာသည်ဖြစ်၍၊ ငါလည်း haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ nawˬ htaꞈ nyi laˇ ve, ငါ့ကို စပျစ်သီးဖျင်နှင့် အားပေးကြပါ။ Ngaˬ htaꞈ စပျစ်ဂုၢ် te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve pa taw စပျစ်ဂုၢ် awˬ g'aˇ cawˬ la ve? Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ lehˬ nawˬ hui caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ suhˍ htawˇ nawˬ hui dawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. စပျစ်ဂုၢ် k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui le htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ leh ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ maˇ caˇ leh maˇ dawˬ k'o, nawˬ hui geh lo co tiꞈ ha tiꞈ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ leh ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve k'o, nawˬ hui geh lo co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na caˇ tuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ ve awˬ suhˍ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na dawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo စပျစ်ဂုၢ် k'oˆ ve chi, အားဖြည့်ကြပါ ကြပါ k'oˆ ve, စပျစ်ဂုၢ် chi htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo g'a ve yoˬ. Maˇ ve k'o, စောက်ချိုသီးကို ကျွေး၍ သက်သာစေကြပါ။ စောက်ချိုသီး k'oˆ ve chi Laˇ huˍ hkawˇ k'o, a puˉ caˇ shiˍ k'oˆ ve lehˬ naˍ maˇ shuˍ le. A puˉ shiˍ k'oˆ ve yoˬ. Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'e te bvuhꞈ ve. Hk'e te leh, သခင်၏ လက်ဝဲလက်သည် ငါ့ခေါင်းပေါ် ထောက်မလျက်၊ လက်ျာလက်သည် ငါ့ကို ဘက်လျက် နေတော်မူပါစေ။ Nawˬ ve laꞈ sha laꞈ mehˍ paˇ ve laꞈ sheh ngaˬ ve oˉ k'oˍ hawˉ lo teh laˇ leh, nawˬ ve laꞈ sha paˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ shoˆ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh teˇ paˉ awˬ hk'e chaw haˉ paˍ chi awˬ hk'e, yaˇ miˇ haˉ ve oˉ k'oˍ htaꞈ laꞈ sheh teˇ maˬ taˍ piˇ ve, laꞈ mehˍ paˉ ve laꞈ sheh yaˇ miˇ haˉ ve oˉ k'oˍ htaꞈ taˍ piˇ ve, yawˇ maˬ haꞈ daꞈ jaˇ ve, laꞈ sha paˉ ve laꞈ sha yaˇ miˇ haˉ htaꞈ shoˆ piˇ ve, yawˇ hui awˬ hkui cawˬ jaˇ ve htaꞈ hk'a shuˍ-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ mehˍ paˉ laꞈ sha paˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo shu cuˇ dawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ, yaˇ miˇ haˉ htaꞈ chaw haˉ paˍ haꞈ leh biˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ lehˬ chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve lehˬ, laꞈ mehˍ paˉ k'o, yawˇ neˇ maˆ ve uˉ geh te laˇ ve, laꞈ sha paˉ laꞈ sheh k'o k'awꞈ shoˆ laˇ ve, chaw haˉ paˍ laꞈ sheh yaˇ miˇ haˉ htaꞈ shoˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ ha lehˬ jaˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ kaꞈ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ haꞈ cawˇ e k'o le, laꞈ mehˍ paˉ ve laꞈ sheh yaˇ miˇ haˉ ve uˉ geh te piˇ leh, laꞈ sha paˉ ve laꞈ sheh shoˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e aꞈ kehˉ kaꞈ haꞈ ve yawˇ ve chaw haˉ paˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ-eˬ, Yeˍsuˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon uˉ geh tcuhˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh te leh, haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh te leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ nyi paˍ-oˬ. Hk'e te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ မြို့သမီးတို့၊ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ငါချစ်သော သတို့သမီးသည် အလိုလို မနိုးမီတိုင်အောင် မလွတ်မနိုးမီ ce. Yawˇ haꞈ ve chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve, yawˇ haꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ haˉ chi yawˇ maˇ nawˇ la shiˍ ve ceh ceh teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te g'a ce yawˇ. Hk'e k'o, hehˆ puiˉ hk'aw lo k'aˆ caˇ ve hkuiˉ zuhˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, hehˆ puiˉ hk'aw lo k'aˆ caˇ ve hkuiˉ zuhˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ k'awꞈ la gaˇ k'ai gaˇ k'o k'ai, k'awꞈ la gaˇ k'o k'ai, awˬ ti maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ-eˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ le, chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ nawˇ la shiˍ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ. a ciˉ ceh tiˉ haꞈ yuˬ ve, maˇ nawˇ sheˍ. Awˬ hteuꞈ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ. Heh puiˉ hk'aw lo k'aˆ caˇ ve hkuiˉ zuhˬ chi piˉ k'awehꞈ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, kaꞈ naˉ 16 maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ, kaꞈ naˉ uiˍ ve 2 maˬ, kaꞈ naˉ 16 maˬ, ငါချစ်ရာသခင်ကို ငါဆိုင်ပေ၏။ Ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ htaꞈ caˆ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ caˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ငါ့ကိုလည်း သခင်ဆိုင်ပေ၏။ Ngaˬ htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ ve Jawˇmawˇ caˆ daꞈ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e leh, chaw haˉ paˍ leh yaˇ miˇ haˉ caˆ daꞈ ve hk'e, naˉ ve awˬ to kaꞈ naˉ ve jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˉ ve jawˇmawˇ kaꞈ naˉ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e haˉ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ ve chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ 4 maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh nyi-a. ငါချစ်သောနှမ၊ ngaˬ haꞈ ve awˬ nyi ma-oˬ, သင်သည် တိရဇမြို့ကဲ့သို့ လှ၏။ Tiˇraˍzaˆ venˇ hk'e daꞈ ve yoˬ ceˇ. Leh ciˉ maˇ daꞈ laˇ lawˬ le ve neˇ paˍ. Hk'e te cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'e nyi sha ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, စစ်မျက်နှာပြင်ကဲ့သို့ ကြောက်မက်ဖွယ် ဖြစ်၏။ Yawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti lo nyi leh, kawˆ lawꞈ lawꞈ hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ k'oˆ shaˍ, သင်၏မျက်စိတို့ကို ငါမှ လွှဲပါ။ Nawˬ ve mehˆ shiˍ chi ngaˬ htaꞈ jawˬ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ meh. သူတို့သည် ငါ့ကို အောင်ပြီ။ Yawˇ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ g'a peuˬ. ဂိလဒ်တောင်ပေါ်မှာ ဆင်းလာသော သိုးဆိတ်စုကဲ့သို့ ဖြစ်၏။ Nawˬ ve uˉ hkeh mvuh kaꞈ ceˇ, Giˉlaꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo yaꞈ la chehˇ ve aˉ cheꞈ moˍ lonˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ cheꞈ chi awˬ maˇ awˬ ve awˬ naˆ tawˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve uˉ hkeh mvuh kaꞈ naˆ tawˇ te leh daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laiˉ yaˇ daꞈ lo ma yaꞈ puiˉ meh. Hk'e te leh, yawˬ ehˉ ve awˬ mvuh hk'a shuˍ ehˍ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpuˉ ehˍ te leh mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ lawn k'o, yawˇ ve nyiˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ suhˍ te leh tsuhˇ hpu laˇ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˬ ehˉ ve awˬ mvuh hpfuhˇ ehˍ ve hk'a shuˍ ehˍ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, naˍ baꞈ ka naˉ 7 maˬ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, နမ်းပါးစာကြားမှ ပန်းတို့သည် သလဲသီးရွက်နှင့် တူကြ၏။ Nehˉ maˆ ve naˍ paw leh mehˆ hpfuhˇ awˬ kaˍ lo le, awˬ kaˍ lo cawˬ ve mehˆ hpfuhˇ naˉ, yaˇ miˇ haˉ k'o oˇ ve hpawˇ daꞈ shehˍ kuiˬ awˬ ti, chi ve awˬ hk'aˬ hk'e ve a shuˍ le k'oˆ k'o, သလဲသီး tehꞈ k'oˆ ve aˉ ciˍ ku shiˍ awˬ hk'aw hk'ehꞈ a nyi k'o, oˇ ve haˉ pui shehˉ hk'e le kehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui venˇ hk'aw lo haˇ ve aˉ ciˍ ku shiˍ k'oˆ ve chi a nyi awˬ hk'aw hk'ehꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ g'euˆ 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 chi chi tehꞈ awˬ shiˍ g'euˆ g'euˆ aˉ cu ka meuˇ g'eh te leh daꞈ jaˇ ve awˬ shuhˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ leh ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ lehˬ, aˉ ciˍ ku awˬ shiˍ awˬ hk'aw ve awˬ yawˇ caˇ meuˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shuhˉ cawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. သလဲသီးရွက်နှင့် တူကြ၏ ceˇ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ aꞈ taˍ leh hkui sheh aꞈ htaˇ hk'a gaˬ teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'e leh, oˉ k'oˍ haꞈ k'o, aˉ chu tcuhˍ hk'awˆ laˇ ve, laꞈ sheh nyiˇ paˉ k'o shu cuˇ dawˆ laˇ ve, Teˇ k'awꞈ teˇ le ma k'o, dawꞈ jawꞈ hpehˇ laˇ ve g'a hkanˍ ve, hkui sheh nyiˇ paˉ k'o, shu cuˇ dawˆ keu laˇ ve g'a hkanˍ ve, peuˬ leh nyi kuˇ leh nyi ma shiˍ cawˬ kuiˬ k'o, geh juˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, mawꞈ k'aw k'o hk'e leh, po hkanˍ yeˬ k'oˆ ve le, ci ve awˬ g'uiˬ htaꞈ g'a chawꞈ dawˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ aˉ chuˉ tcuhˍ hk'awˆ laˇ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve oˉ k'oˍ shiˍ haꞈ ve awˬ suhˍ te leh, nehˬ maˇ haꞈ tsuhˇ hpu laˇ ve, nehˬ maˇ ve laꞈ sheh hkui sheh maˇ daꞈ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh hkui sheh ve awˬ suhˍ te leh tsuhˇ baˬ laˇ ve, nehˬ maˇ ve nyi ma shiˍ maˇ daꞈ. Nyi ma shiˍ ve awˬ suhˍ te leh tsuhˇ baˬ laˇ ve, nehˬ maˇ teˇ to ma teˇ maˬ kaꞈ maˇ daꞈ, veuꞈ k'aˇ pui keu hk'e hpehꞈ ve, teˇ to ma ve hk'a peuˬ awˬ suhˍ te leh tsuhˇ hpu laˇ ve pa taw leh, oˉ k'oˍ taˍ leh hkui sheh hk'a gaˬ chaw haˉ paˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ oˇ ve teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Sawˉlaꞈ monˍ ve k'a muiˬ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, yaˇ miˇ haˉ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htawˇ, Yeˍsuˆ leh nawˬ ngaˬ hui awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e te chi hk'e shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mui na laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, neˇ seˍ tehꞈ k'oˆ ve suhˉ veˆ chi Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ k'oˆ ve le, a shu ngaˬ teˇ naꞈ k'o. Hk'e k'o, neˇ peu-eˬ tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ shawˉ ve ciˬ g'uiˬ k'a ve hpfuhˇ-ehˍ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ ve ha k'aˉ laˇ ve ကရုဏာ, Yeˍsuˆ ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'e Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh, vaˇ meuˇ hk'a shuˍ-ehˍ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ kaꞈ nehˬ maˇ hui htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Oˉ k'oˍ taˍ leh hkui sheh hk'a gaˬ yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ htaꞈ shiˍ k'ai leh, pawehˇ te kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Chi pawehˇ te kuiˬ ve yehˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, ပွဲခံရာအိမ်သို့ ငါ့ကို ဆောင်ယူသွား၍ ce, pawehˇ te kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ ve hkehˉ caˇ ve pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Chi hk'e taw taw tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve Sawˉlaꞈ monˍ ve k'a muiˬ hkawˇ chi awˬ htaiˍ hk'e taw taw gaˬ ve law viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu ve mehˆ shiˍ te leh maˇ nyi law k'o, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ chaw haˉ paˍ leh yaˇ miˇ haˉ taˍ uiˍ yawˆ yan daꞈ leh k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve htawˇ, Awˬ ha hpu ve te leh mehˆ shiˍ te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na chaw haˉ paˍ lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ leh, yaˇ miˇ haˉ lehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw haˉ paˍ chi yaˇ miˇ haˉ htaꞈ hk'aˬ ma ma haꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ve laꞈ sheh chi yaˇ miˇ haˉ laꞈ sheh laꞈ mehˍ paˉ, yaˇ miˇ haˉ ve oˉ k'oˍ haꞈ uˉ geh te piˇ leh, laꞈ sha paˉ yaˇ miˇ haˉ htaꞈ shoꞈ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ zuhꞈ hpui hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ haꞈ laˇ ve, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ geh g'a te ve, yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve, yawˇ ve laꞈ sheh teˇ paˉ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ ve ကရုဏာ, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ, haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ ceuˬ te leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ mehˍ k'oˆ leh shoˆ laˇ chehˇ ve, nehˬ maˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, nehˬ maˇ ve chaw haˉ paˍ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh siˍ piˆ g'uiˬ htaꞈ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o siˍ piˆ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na a sho-eˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ to te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ hkui chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ tehꞈ maˇ k'oˆ tawˆ la le. Co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ taˇ pui, oˉ k'oˍ pui tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ a ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. A ma pa taw le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yoˇhanˬ geh lo gaˬ la htaˇ, Yoˇhanˬ te leh Paˍmoˆ cuˇ chehˇ leh mawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ chi awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˉ k'oˍ pui a tehꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te paˍ yoˬ. Oˉ k'oˍ taˇ pui ce. Oˉ k'oˍ pui tuˬ a hkaw maˇ cawˬ. Oˉ k'oˍ maˇ g'a pui. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ-e, paw la g'uˇ shawˍ ve chi g'uˇ tiˉ shawˍ ve oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi ceh nyi kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve law le, awˬ viˉ nyi paˍ. Hk'e te pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, nawˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ k'o lehˬ, a ciˉ lehˬ hk'e k'ai-a le, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ hk'e maˇ heˆ. Haˍleˍluˆyaˍ. Laiˉ ce laˇ ve le, teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ puiˉ-a chi, shaˉ yaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law mehˍ le, awˬ viˉ nyi paˍ-oˬ. Hk'e te leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hawˉ hk'aˇ cawˬ ve, hawˉ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htawˇ, hawˉ hk'aˇ laˬ ve, hawˉ hk'aˇ ma laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ ve oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a mawˬ le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ ve, Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ ve awˬ to ve shaˉ hoꞈ lonˉ te teh ve htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'o, aˬ miˍ bon hpu hk'aw baˬ keu-a k'oˆ ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ ma lonˉ ve hk'a peu-eˬ le, Baˍbuˍlonˍ ve jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve. Yaꞈ hk'aˇ oˉ k'oˍ maˇ pui ve Saˍdaˍlaˆ, Meˍshehˇ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ maˇ pui. Oˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Htaiˇ hawˉ hk'aˇ laˬ ve k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ cawˬ leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve maˇ pui ve, hk'a shuˍ yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ k'o, shawˍ nyi cawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ pui tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, co kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nyi, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehˬ ve k'o, mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a. Neˇ haiˬ chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ chawˇ Saˍtanˍ-oˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ. Tawˆ k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, neˇ haiˬ shiˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve awˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehꞈ k'o k'oˆ ve ceh shiˍ ve, G'uiˬsha awˬ to pui hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ neˇ haiˬ maˇ shiˍ ve hk'e, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu taˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hk'e ceh shawˍ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ leh shawˍ ve hk'e ceh, neˇ haiˬ mawˬ ve hk'e ceh mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ neˇ haiˬ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'e k'o neˇ haiˬ Luˍsiˍfaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ te hpanˍ taˍ ve, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ ce. Haˍleˍluˆyaˍ. Hk'aˬ ma maˇ daꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te mawˬ le. G'uiˬsha nyi a mawˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ceh te mawˬ ve chaw maˇ awˬ ve, Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh A pa G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ ce teˇ maˇ awˬ ve, chi hk'e k'oˆ maˍ le. Yeˍsuˆ lehˬ Yaˇ hpu yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 33 hk'awꞈ, 33 hk'awꞈ leh yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hk'aˇ lo na sha jaˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 maˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e k'oˆ ve naˍ k'oˆ ve aꞈ. Maꞈhtehˍ liꞈ 28 maˬ, ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ သည် အနီးအပါးသို့ ဆင်းတော်မူပြီးလျှင်၊ ယေရှုလည်း ယိုတ်ဟန်အပါးသို့ လာလျက်၊ ကောင်းကင်ဘုံ၌သော်၎င်း၊ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, မြေကြီးပေါ်၌သော်၎င်း၊ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, စာရင်းပိုင်သော အခွင့်တန်ခိုးရှိသမျှတို့ကို ငါခံရပြီ။ Suhˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a ponˬ ce. Kanˇ paˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a ponˬ. Aˬ ma pa taw leh kanˇ paˆ haꞈ oˇ teˇ hkeh g'a ve le. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ehˆ teh taˉ leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh laˬ ve pa taw leh, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve kanˇ paˆ, miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ suhˉ jehˬ tuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, yawˇ teh taˍ ve kanˇ paˆ, Awˬ pa tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shawˉlaˆ moˍ ve 10, Shawˉlaˆ moˍ ve k'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui ve chaw haˉ paˍ hpehꞈ leh, pawehˇ te kuiˬ, yawˬ ehˉ ve hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve haꞈ k'aˉ ve, haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh uˉ geh te laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shoˆ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma ma pyawˬ le, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ ma ma daꞈ le le. Nawˬ leh ngaˬ hui kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ hui heuˆ taˍ ve nyi maˆ ve yaˇ miˇ haˉ nyi maˆ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ leh, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ nawˬ hui shawˍ teh taˍ ve le le. Oˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ laˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ lawn tiˉ maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ, ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ ca, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha oˇ ve aˬ htoꞈ ma meh le k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ yuˬ tawˆ ve ceh ceh k'o, aˬ maꞈ maˇ biˇ, tcuhˉ kuiˬ maˇ biˇ sheˍ le. Buddha daꞈ baˬ taˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ca chehˇ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ca chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shu G'uiˬsha ca ve leh naˉ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e g'a peu daꞈ piˇ lawˬ ve le. Naˉ ve G'uiˬsha chi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha, laꞈ ka hk'oˆ lo te leh suh leh duˇ tuˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha, aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve, naˉ ve G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon teˇ pawˆ maˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, teˇ pawˆ maˍ shiˉ ve te ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi a nyi, G'uiˬsha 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 ceh tiˉ g'awˬ k'oˆ k'ai g'awˬ k'oˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawehˇ k'a tawˆ la mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kawˇliˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ meh le. Tawˇ yaw ve kaꞈ, kanˉ te ve kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, nehˬ maˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve chaw haˉ paˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a yonˍ leh, yawˇ ve a loˍ cawˇ ve, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ te tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo feuˍ teh taˍ laˇ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ a shu yawˇ te puiˉ ve te hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, hpu shi mawˇ jeˬ yuˬ tawˆ leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ aˉ cawˬ kaꞈ lo na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo vaiˇ jaˇ le. A sho-eˬ teˇ paˉ hk'e maˇ heˆ-oˬ law. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a sho-eˬ teˇ paˉ k'o hk'e leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ mvuh jaˇ le. G'a ca ve g'a maˍ piˇ ve kaꞈ mvuh jaˇ, haˆ haˆ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui ngaˇ ca ve kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ la-oˬ ve pa taw leh, ca g'a sha jaˇ ve vaiˇ jaˇ le. Aˬ miˍ shiˍ bawˆ keu piˇ hk'a ve, oˇ hk'e te k'o ngaˇ g'a maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o a sho-eˬ htaˇ awˬ lawn k'a tawˍ lehꞈ ve maˇ g'a maˇ, heuˬ jaˇ hkeuꞈ jaˇ g'a htaˇ gaˬ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ hk'e leh aˬ miˍ shiˍ bawˆ keu piˇ pa taw leh g'a vaiˇ ve, ngaˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi aˬ miˍ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ tawˇ yaw maˇ g'a le ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ tawˇ yaw maˇ g'a. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Beˍtaˍniˆ leh Behˆhpaˍgeˍ hk'aˆ lo yaꞈ k'aw hk'aˇ lo k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ awˬ g'uˇ suhˍ Beˍtaˍniˆ leh Behˆhpaˍgeˍ hk'aˆ lo iˉ mvuhˇ hpeh teh laˇ tuˬ yoˬ. Piˉ laꞈ ehˉ hpehꞈ tehꞈ la tuˬ, piˉ laꞈ oˇ ve hpui leh sheh ve laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw hpui sheh ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ ve jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Hk'e te awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ k'ai leh, piˉ laꞈ ehˉ hpehꞈ tehꞈ laˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ hpui leh sheh ve laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma pa taw leh hpui ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ ve jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, piˉ laꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ yaw maˇ g'a leh, piˉ laꞈ htaꞈ sheh k'ai piˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ aˉ poꞈ hk'awˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ piˉ laꞈ awˬ hk'oˆ tcuh tcuh leh, teˇ hpaˍ hpaˍ suh k'aˉ chaw keu leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yaꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ ve le. Piˉ laꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve co ha htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpeh tiˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hk'a peu-eˬ neˇ haiˬ hpeh tiˍ taˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ hpui leh tuˬ ve awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpui hpehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi neˇ haiˬ hpeh tiˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a shu g'a hpui hpehˇ cawˇ le. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, piˉ laꞈ ehˉ oˇ ve sheh ve laˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ taˆ mui-a laˇ, piˉ laꞈ ehˉ hk'oˆ a taˆ mui. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ ve aˉ poꞈ k'awꞈ k'ehˆ hk'awˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ tcuh ciˍ ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpeh tiˍ taˍ ve co ha chaw htaꞈ g'a e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ maˇ taˆ ciˇ. Nawˬ ngaˬ hui co ha chaw oˇ ve awˬ hk'oˆ lo uiˍ muiˬ ve g'aˇ muiˬ ve jawˇmawˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve ceuˇ cawˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ ca hu taˍ ve, saˍ laꞈ chehˇ tcuh taˍ ve, saˍ laꞈ kawˆ jehˇ ve chaw peh jaˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jehˇ ve awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ chi awˬ piˉ laꞈ hk'oˆ taˆ mui ve pa taw yoˬ. Piˉ laꞈ hk'oˆ taˆ mui tuˬ maˇ loˍ. Piˉ laꞈ haꞈ sheh k'ai piˇ leh taˆ mui shehˍ hpaˇ shu le, Yeˍsuˆ. Chi pa taw leh naˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, naˉ ve yawˬ awˬ moˍ chi awˬ, yawˬ awˬ moˍ hk'oˆ nawˬ jawˇmawˇ hk'e taˇ te. Awˬ ceˬ hk'e te-o. Liꞈ hpu awˬ chi hk'e te laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ moˍ hk'oˆ jawˇmawˇ chi awˬ, awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve yawˬ, nawˬ ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ve. Ngaˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve yawˬ, ngaˬ ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ Yeˍsuˆ, nawˬ ngaˬ hui awˬ yawˇ awˬ pon kanˉ te paˍ, hpui leh sheh ve laˇ paˍ ceh, yawˬ ehˉ awˬ hk'oˆ piˉ laꞈ awˬ hk'oˆ lo taˆ ciˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kuˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yaꞈ e ve yoˬ. Hk'e te oˇ kaˬ lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e taw taw taˇ kuˬ tcuh. Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve, chaw chi teˇ hpaˍ maˇ kuˬ k'o, haˉ pui shiˍ kuˬ tuˬ yoˬ ce. Chaw chi maˇ kuˬ k'o haˉ pui shiˍ kuˬ yoˬ. Haˉ pui shiˍ kuˬ tuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ te puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ piˉ laꞈ ehˉ loꞈ e leh chaw chi ma ma ve haꞈ yuˬ piˇ leh, piˉ laꞈ ehˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ loꞈ e gaˬ ve. Hk'e maˇ heˆ hk'e k'o Yeˍsuˆ maˇ taˆ ciˇ a hk'e k'o, to nuˇ to shaˆ chaꞈ chiˆ ve to nuˇ to shaˆ k'o teˇ maˬ kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw daꞈ kehˬ ve venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ kaꞈ maˇ g'a k'ai ve, to nuˇ to shaˆ oˇ hk'aw maˇ g'a k'ai ve, oˇ hk'e taw taw ve siˉ kaˇ uiˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uiˍ ve, piˉ laꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw maˇ g'a loꞈ e ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ciˇ ve htaꞈ pa taw leh g'a loꞈ e ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, piˉ laꞈ k'oˆ ve chi awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpeh tiˍ taˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ te leh k'awꞈ hpui sheh laˇ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ k'awꞈ piˇ a leh Yeˍsuˆ k'awꞈ taˆ hkiꞈ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve piˉ laꞈ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ loꞈ e maˇ g'a, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o. Hk'e pa taw leh Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ loꞈ e tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve nyi hpaˍ, chaꞈ chiˆ ve piˉ laꞈ hk'e taweh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaꞈ chiˆ ve piˉ laꞈ hk'e taweh hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ciˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ ve pa taw leh, daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ shawˍ laˇ ve pon, Haˍleˍluˇyaˇ, Yeˍsuˆ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve a poˍ piˉ laꞈ chi teˇ hkeh aˉ nyi hk'e Yeˍsuˆ ciˇ laˬ loꞈ la htaˇ, oˉ k'oˍ k'awꞈ k'awꞈ te leh awˬ hk'e chaw chi ma ma ve, Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ leh haꞈ yuˬ piˇ leh, piˉ laꞈ chi a lo ngaˬ meh cheuˬ jaˇ law, ngaˬ meh shu hk'e taw taw taˍ uiˍ laˇ law k'oˆ leh, ha lehˬ jaˇ ve ceˇ piˉ laꞈ chi. Hk'e te leh shawˉ pawˍ hk'e teˇ nyi gaˬ leh Yeˍsuˆ maˇ ciˇ ciˇ te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ loꞈ-e piˇ hk'a leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ i oˇ cawˬ kuˬ daꞈ chiˇ ve laˇ leh, haˉ pui shiˍ g'awˆ-e laˇ leh, Piˉlaꞈ dawˇ ve aˬ, aˉ nyi htaˇ hk'e haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e yaꞈ nyi awˬ chaw maˇ jaˇ, haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ dawˇ leh loꞈ-e piˇ hk'a nyi ve aˬ, haˉ pui shiˍ g'awˆ-e laˇ leh, Piˉlaꞈ chi hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ daꞈ kehˬ venˇ awˬ hk'aw lo aˬ ma loꞈ la ca la ve le k'oˆ leh, aˬ ma te hpehˇ peu ve le k'oˆ leh, haˉ pui g'a ga hpoˆ baˬ pehˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o Piˉlaꞈ yawˇ haˉ pui shiˍ heuˆ la leh ga baˬ pehˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ, aˉ nyi htaˇ k'o Yeˍsuˆ ciˇ laˇ leh ngaˬ teˇ chiˉ maˇ te laˇ. Yaꞈ nyi k'o Yeˍsuˆ maˇ ciˇ ve pa taw leh ngaˬ g'a suh tuˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'e te dawˇ taˉ leh suh ve yoˬ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve a ponˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ le, yawˇ ve a ponˍ. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, Yeˍsuˆ maˇ heˆ hk'e k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ mvuhˇ naw ma k'ai tuˬ ve a hkawnˍ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh nawˬ caˆ muiˬ uiˍ muiˬ leh nawˬ cheuˬ jaˇ leh, nawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ leh nawˬ paw sha jaˇ leh, maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ le. Na sha jaˇ le. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ lo Awˬ pa kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ mui a laˇ ve, k'awꞈ cawˬ a laˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ 16 maˬ kaꞈ naˉ 6 maˬ le. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi chaw maˇ awˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ htaˇ hehꞈ, Awˬ pa geh gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ mui taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve pa taw leh chi hk'e yoˬ k'oˆ leh hk'aˬ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a, Nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve hk'e k'o, ngaˬ Awˬ pa htaꞈ htawˇ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh nawˬ hui yawˇ htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ peuˬ tehꞈ, Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ shiˍ ve hk'e k'o, nawˬ hui ngaˬ Awˬ pa shiˍ cawˇ ve, chi beuꞈ kaꞈ g'a shiˍ-oˬ, chi beuꞈ kaꞈ g'a mawˬ tehꞈ k'oˆ leh Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh awˬ hawˉ lo kaꞈ naˉ 9 maˬ, kaꞈ naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa a ciˉ maw laˇ-oˆ. Maw laˇ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ. Maˍ laˇ k'o ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kaꞈ naˉ 9 maˬ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpuˆ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui geh chi maw maw chehˇ peuˬ ve htawˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa a ciˉ maw laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve le. Ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o, Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ-oˬ. Awˬ pa a ciˉ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ Yaˇ hpu kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le, ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o, Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ-oˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ponˬ k'o, Awˬ pa htaꞈ k'awꞈ loꞈ-a shawˍ laˇ. Awˬ pa mvuhˇ g'awˬ chehˇ-a ve laˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ-a ve laˇ. Yaꞈ nyi awˬ ha te tawˆ la le, shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ te tawˆ la mawˬ. Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu k'oˆ leh shehˆ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'oˆ lo yaꞈ la ve awˬ ha lonˉ kaꞈ hk'e dehꞈ te-a mawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hk'e, Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ. Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ tehꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le k'oˆ k'o, Awˬ pa kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Yaˇ hpu te htaˇ Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, chaw maˇ awˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Saˍ laꞈ Yawˇbaˆ awˬ hk'e leh Awˬ pa maˇ cuˇ ve, Yeˍsuˆ aꞈ tiˉ cuˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ pa cawˬ ve k'oˆ-a ve kaꞈ, yawˇ Awˬ pa cawˬ ve k'oˆ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o Awˬ pa mawˬ peuˬ. Aˬ ma te leh Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ k'oˆ tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ heˍ ve laˇ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ heˍ ve laˇ k'oˆ ve chi awˬ, yaꞈ puiˉ cawˬ kaˬ lo na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ pa hk'a dehꞈ cawˬ shawˍ k'o, ngaˬ lehˬ Awˬ pa yoˬ maˇ k'oˆ cawˇ ve naˉ yawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˬ htaˇ Yaˇ hpu yaˇ paˍ oˇ htaˇ A pa-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ lehˬ, Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ yoˬ Awˬ pa, ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ maˇ heˆ ve Awˬ pa cawˬ shawˍ k'oˆ leh yonˍ chehˇ ve, dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Choˬ kaˬ lo nawˬ yonˍ ve cawˇ law k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yaꞈ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ heˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ heˍ k'o Yeˍsuˆ heˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ heˍ k'o nawˬ heˍ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ yoˬ leh yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ ve chaw, ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ, Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ tehꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ ve law. Taˇ k'oˆ loˬ k'oˆ na, Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ taˇ k'oˆ loˬ. Chi pa taw leh yawˇ yoˬ Awˬ pa Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na ve k'o, Awˬ pa kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 28 awˬ hk'aw lo, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Awˬ pa kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hpehꞈ ve, Yaˇ hpu kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh chi Yeˍsuˆ meh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ maˇ na maˇ g'a le. Na g'a tuˬ ve kaꞈ, haˍ le naˍ maˇ shuˍ le. Chi ve awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na ve, Awˬ pa k'oˆ ve chi awˬ ce maˇ heˆ aˉ yanˇ. Yaˇ paˍ k'oˆ ve kaꞈ awˬ ce maˇ heˆ aˉ yanˇ. Awˬ ha hpu k'oˆ ve kanˇ paˆ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ aˬ miˍ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ aˬ miˍ. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu chi aˬ miˍ kanˇ paˆ kaꞈ hpehꞈ ve, mvuhˇ haw kaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ lo ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ caˆ daꞈ tehꞈ k'aꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ leh meuˇ yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ a leh awˬ leh meuˇ peuˬ piˇ ve yoˬ le. Neˇ siˍ paˇ, suhˉ veˆ neˇ siˍ k'oˆ ve suhˉ veˆ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ awˬ to Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, neˇ peu-eˬ geh doꞈ ve mvuhˇ shawˉ ciˬ g'uiˬ k'a ve vaˇ mui hk'e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ haꞈ k'aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, vaˇ mui hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hpu la peuˬ ve yoˬ le. Hehˆ puiˉ hk'aw lo neˇ peu-eˬ teˇ geh doꞈ ce, hehˆ puiˉ hk'aw lo vaˇ mui mvuhˇ shawˉ ciˬ g'uiˬ ce leh k'a la ve hk'e, ngaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ ve yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ ce. Mvuhˇ shawˉ ciˬ g'uiˬ k'a leh, hpu ehˍ te ve hk'a awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yawˇ ve ngaˬ lehˬ yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo pyawˬ leh mui chehˇ ve yoˬ. Yawˇ caˇ tuˬ caˍ laˇ ve kaꞈ mehˬ jaˇ ve yoˬ ce. Pawehˇ te ve yehˬ lo ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ leh, haꞈ pehnˇ ve a laˬ htaꞈ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo beh taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ mehˍ paˉ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ uˉ geh te laˇ leh, laꞈ sha paˉ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ shoˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon chaw haˉ paˍ hpehꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve chaw haˉ paˍ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve yaˇ miˇ haˉ hk'e maˇ heˆ le. Co ha chi awˬ hk'e leh, chi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve chaw haˉ paˍ leh yaˇ miˇ haˉ chi awˬ, yawˇ haꞈ daꞈ ve awˬ lawn haꞈ pehˆ maˍ laˇ ve ceh. Awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, oˇ hk'e chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ lo ngaˬ hui teˇ chiˉ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ to hk'e k'awꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi tiˉ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve keu puiˉ luˬ puiˉ ve awˬ to htaꞈ maˇ keu maˇ luˬ puiˉ ve awˬ to, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ to hk'e k'awꞈ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a shuˍ-ehˉ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chaˇ miˇ haˉ chaw haˉ paˍ haꞈ daꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ kaˬ lo haꞈ pehnˇ ve ha lehˬ ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ biˇ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Shaw hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co e yaˇ lehˬ, g'a jehˇ chehˇ htaˇ maˇ heˆ mehˍ le ve teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw leh, Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na yuˬ leh, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh te leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve Piˉlaꞈ awˬ hteuꞈ hpeh teh taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca hpui sheh tuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'ai peu ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ k'ai peu laˇ poˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bawˬ leh maˇ k'ai le naˍ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e Maˇ te gaˇ leh maˇ k'ai le naˍ k'oˆ ve teˇ k'o ngaˬ k'oˆ maˇ g'a-oˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ co-a ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve, oˇ kaˬ lo hpeh taˍ ve piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ g'a ca hpui ve, oˇ hk'e ve teˇ maˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ k'o Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon ceh te maˇ heˆ k'o, tawˇ yaw ve kaꞈ shu ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a ve pa taw leh, shu geh ha lehˬ bon hkawˇ ca te kaꞈ te maˇ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw leh Laˇ huˍ yaˇ k'o Laˇ huˍ yaˇ geh te leh, Aˬhkaˍ k'o Aˬhkaˍ geh te leh, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ, Yeˍsuˆ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ sheh te leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ geh te laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ sheh te leh ngaˬ hui htaꞈ shoˆ laˇ tuˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo beh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon, lawˇ kiˍ yaˇ ve co ha maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui g'uiˇ k'ai leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai leh, ca hpui hpehˇ leh, Yeˍsuˆ geh lo shiˍ k'awꞈ la piˇ-a veuˬ k'oˆ leh chi maˇ heˆ ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Haˍleˍluˇyaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ nawˬ meuˇ suhˍ lo mui na laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpeh tiˍ taˍ ve awˬ hteuˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpui sheh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te g'a k'ai g'a tuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ cawˬ kaˬ lo hk'aˬ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ, laꞈ sheh taˍ laˇ, awˬ bon piˇ laˇ, teˇ ceuˬ le le nawˬ ve biˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Cawˬ kaˬ lo na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ g'a leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ te k'ai tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, chi haiˬ shehˆ yoˬ lo taˆ chehˇ ve Suˇ saˍ ma tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve, awˬ tsuhˇ hpoˆ maˇ daꞈ leh awˬ laˇ shiˍ maˇ daꞈ ve, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ gu tuˬ dawˇ maˇ tawˆ-o ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi shehˆ yoˬ lo taˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o dawˇ maˇ tawˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ lawꞈ ve hk'e maˇ cawˬ, gu g'a tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw kaꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ laˇ shiˍ kaꞈ mvuhˇ naw ma nehˬ kanˉ maˇ te-o, awˬ tsuhˇ hpoˆ kaꞈ maˇ daꞈ-o tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ htaꞈ jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ ve, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ laˇ shiˍ maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ cawˇ k'o, awˬ tsuhˇ hpoˆ maˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ cawˬ kaˬ lo mui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ. Yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ tehˬ awˬ na Suˇ saˍ meh ve yaˇ miˇ ehˉ chi ve Yeˍsuˆ ve a loˍ cawˇ k'o, haˆ k'awꞈ na-e la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ceh hpehꞈ tuˬ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh awˬ bon gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ.